Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan at Teresa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak a single mom. Isu akanayon dak nga ichismis dito'y lugar mi. Idi na amok ni Eric, na addaanak manan iti baro anam nama, nga addan tumet ti lalaki amang itakder kanya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Teresa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Teresa, simbangpet ka din ni Manang mga armida. Saan pa'y matatang? Ang mga nun nag-overtime damanin Ti apo ko ngay, nakaturog ka din. Wan tatang, nakaturugan. Kan nakaluto akmatan. Mangan kayon. Ang mga numabisin kayon. Sapay nadagsan ti trabaho yu ijay talon. Kat si ka ngay. Urayak ni Manang tatang. Kan picturak pa'y dagito'y online selling ko abadbado kas kada pagpapintas. Ay na, talaga naglaing ka nga ag negosyo, anak. Wan tatang, itikas na. Maragpat ko mati arapaap ko ang maaddaan iti negosyo. Ala, umunak nga ruden amangan. Ay na, mabisi na kun kahit. Sige tatang, umuna kayo latan. Teresa, busy ka ita? Wan manang, ado nga min tinagatang alako. Ay, nasayat nga rin no kasta. Manang, mabalin ka di asikapay lang ti mga awir iti anak ko. Innakla i-drop dagito'y order na. Saan na bali, agsubli ak adagos. Ay, katwan Agyamanak manang. ang mga numasapol mo titulong ko. Ay, wan manang, tulungan nakman amang ipak ka dagito'y order da. Ana, isurunak nga rin iti aramida, Teresa. Ay, na-drop ko matlang dagiti order da. Kan naalak matanda ito'y baro nga ilako. Nadagsan. Ano saklatan? Ay, anya nga ilarod kat awan mat katuhak. Asa nadagsan taawit mo miss. Tulungan kan. Siya kung timang bagkat. Ay, saanan? Kabailak. Kan, saan ka matngam amo? Siya gayam ni Eric. Itay ka pa'y akit kita Kat nadlaw ko amarigatan ka. Isu nga inasitgan ka. Saanan? Kabailak. Sige. No saan mo nga itagday ta? Surutan ka lata. Iti anya po. Yag mo nga minan siya kung timang bagkat. Sige. Bagkatom nga ruda. Pangipanam. Siyempre, iti balay mi. Apay akas ta titono ti boses mo. Agong ut ka kadi, miss? Teresa tinagan ko. Agawaam kiti. Kaya't nakatulungan. Saan ka di? Itay tapay amagmang na. Saan ta kading aglugan? Saanan? Adayaw kadi pa'y ti balayo. Apay, di mon kabailan na bagkaten dagita? Kunaktumat namin kan kaasaklatan. Si kamat. Kabalak pa'y. Ay, dito'y kalaang. Ibabam dagita lako. Taamangan numakita da kadagiti chismo sa akaaruba mi. Anyan tukit di man ti aramidan da at chismis may papan kanyak. Maan ano kuma. Intakit din. Di mo ngamin iday kas kaso Ay na, di mo amo ti ugali da. Tong paag to pa ida. Anya? Tikunam, saan ko akabaalan? Wala, intangarudan. Ngam ni, agawid ka matladagos Ang mga numakita na kanitatang, wano ni manang ko. Apay, saan da ka di pa'y apagkapyan? Awan matikas na tulagan ta. At titikapim, Eric. Agyaman na, Teresa. Teresa, umay ka man pa'y ditoy. At dala na patag nga ibagak.
Wan manang. Eric, dito ka pa yan. Wan, okay laang. Apay ka di manang. Asino manen tainyawid mo? Ni Eric, tinulungan nakla ang anang bagkat kadagiti lako. Mom, ading ko. Amangan matnodah kas ti panggap na kan ka. Saan mat siguro manang? Amo na ka din, a single mom ka? Ni, apay ko mga ibaga, kat saan mat nga aram kanya. No kasta, namnamaam nga agaram kan ka? Ay namanang, saan akasta ti kayat ko asawan? Di kay ka di madanagan. Saan ako nga ubing, amo kuntar aramida. Aganad ka. Amangan numailawan ka manen. Si kamot laang ti marigatan no kasano. Good morning, tatang. Ni manang Armida? At ka no duty na ita, isuan na sa paarimwar. Kasta ka di. Apay ka de, Teresa. Wako matatang. Ipaaw-awir ko pa ilang ni baby. Tada na patig-apapanak ita. Sa akong ti mga wawer iti apo ko. Kabalak pa'y man. Sigurado kayo, tatang? Wan, anak ko. Sige, tatang. Agyaman na ka. Aday jay si Ledmi ni baby. Nakaturo pa'y. Agawid ka di adagos? Wen, tatang. Inakla i-drop dagiti orders. Ingka nga rudain. Sa akong ti makamo iti apo ko. Awan pagdanagam. Ala, saya atom kit ti trabaho. Iti kasta, makaurnong ka para iti anak mo. Agyaman nakta nakaumay ka, Teresa. Siyempre, apay kit tinasaan. Manganta pa'y nga rod. Ibusan tati in order ko amakan. Anya nga minantay ko na mga ibagam kanya. Teresa, Anya, mabalin ka diti agaram kan ka. Panagkunag, na love at first sight kan ka. sika talaga. Ay na, saan ang mabalin nga agaram ka kanya? Gapot na may sak a single mom, Eric. Kat anya ko ma, no single mom ka. Ay ayatan kalata, Teresa. Di nakman angawan akasta. Alakit din, mangantan. Saan ka nga ang angawan? Puno ti ibagbagakan ka. Sige man lang. Agyaman ak, Teresa. Ni, kunak man no'y jay multi papananta. Apay a hotel mat tinangyag am kanyak. Adala ang napatag nga alaag. Mala, umunagtan. Ang mga nadakas ti panggap ni Eric kanyak. Sabay, manmano ti tao dito eh. Ure ang pukawak. Sandak ang mga... Ay, jakla ko man imanugot iti kayat na. Teresa, Eric, kayat kon ti agawid. saan na mabalin? Umunagtan ko nak. Ibatan lang, pangasim, pagawidan akon. Umunag ka? Wano kaya't mo apatayin ka? Eric, pangasim, kasya na. Adanak ko ang mangururay kanya. No kaya't mo pa iti agbiag. Surutam ti ibagak. Umunagtan. Di nakpagpungtutan. Eric, pangasim, pagawidan akon. Agtal na ka. Aglibas ka gayam, ah. Anay ko, di nakabilan, pangasim. Uray agpukaw ka. Awan ti makangagkang ka. Isu ang maaramid ko amin akayat ko. Uto-uto ka matgayam, Teresa. Ibatanag! Apay na itapan yung igam mo. Di mo kunaan nga din kargam dita pagpaturog. Nalaing ka, Teresa. Ngam uto-uto ka matgayam. Saan, Eric? Pangasim! Ibatanag! Adag-tuk-tuk-tuk. Diyos ko. Kanya na ito yan naramita. Ma'am!
Umayan. Ma'am, iyag ko kumaday to'y tuwalya kan sabon nga usaran niyo. Sir, napanantay ka duwak dito eh. Nasapa mat arimwar, ma'am. Kan kaslag dardaras. Anya? Sige nga rod, ma'am. Taadda pa'y aramidak. Diyos ko. Apay ngamin na nagtalaga kadagos iti dayjay nga Eric. Apay ngamin. Apay nga itakalaeng, Teresa. Kan, apay akas ta tilangam. Anyat na pasamak kan ka. Nakisinarak ka kadikan ni Eric. Manang Armida. Pagkawanan da ko mo. Nay, Anyat kayat mo asawan. Linoko na ni Eric. Day, tanja ibagbagakan ka. Ay na, Teresa. Kaanon to ayang agnakam ka. Urayam ka di pa'y nga dadakas ama pasamak kan ka. saan mo nga ung tantakabsat mo, Armida? Tulungam kit de. Kasanumat ngamin tatang. Di na ganti sao. Kita am tinapasamak ita, ah? Uray siyak. Nairamanak iti kalukwam. Imbes nga agjutiak ita. Awanan tanapuyatak anang awir iti anak mo. Ipabirok tayo day tanga, Eric. Sa dino nga iti pangbirukan tayo, tatang. Sigurado, saan manan nga amo ni Teresa ti ayan na. Manang, tatang, bayan yun. Diyak kaya't adumakal pa dito nga isyo. Anya? Saan ang mabalin? Naskan nga agbayad day tanga Eric iti inaramid na kan ka. Saanan manang, diyak kaya't tigulo. Teresa, masikog ka kadi. Manang, Oh, adto'y ti kwarta nga aramatem. Ingka agpa-check up. saanan manang. Alaam kit din. Iti kasta, magatang mo dagiti vitamins a kasapulam. Nupod numan ang masikog ka. Agyaman ak manang. Ala, agsagana kan. Siya kun ti makaamo ang mga awir iti anak mo. Awan gayam, kasanon dagiti order kan ka. Saan mo kadi nga idrap? Idrap ko manang. Iso pa'y ang maurnong apagatang ko iti lakok. Naibus gaya man ti diaper kan gatas ni baby. Gumatang kan tulangan. Oh, ato iti kwarta. Saanan manang? Adamat basit urnong ko. Kan dakal matiintad mo kanyak itay. Alaam kit din. Idulin mo dahi ta kwarta na urnong mo. Manipod iti online selling. Tapno adda pagpuunam. Say-saya atom ti agtrabaho. Tapno makaurnong ka. Uwan manang. Kan pang nga asim di ka kuman agpaloko. Denggem kumamat dagiti balakad ko kan ka. Ngamin, jak kayat ama isagmak kamanen. Ado tila kum ita Dakal matanti urnong mo. Uwan manang. Iti saan ngagpayag? Makaipatakder akon iti sari-sari store. Kan beauty shop ko dito ayan tayo. Nasaya at matno kasta. At dala kom apagpapintas, bado, make-up kan kitchenwares. Manayunan pa'y dagita manang. O sige, tulungan ka iti panaglakom. Ibagak ka dagiti katrabahwak nga adu ti lakom apagpapintas. Ngamin, iso ti birbiro kanda. Ay, wan man nga rod manang. Tapno maibos adagos. Dagon! Oh, tatang,
Ado matimot yung anak natin. Wen, mulak dagita. Saan na masapul ang gumatang tayo itinatang. Wen tatang. Teresa, anya nga ta, no inayon mo nga i-online selling dagiti mulan ni tatang anatang. Ayun, anya. Wen iti kasta, mabibiit amalako. O sige, tatang. Iyag yung dagita natang, tapitsurak. Kalpasan na, i-post ko iti Facebook. Tapno saanin ang masapo la magmag na kayo amang isursor. Ay, wen man nga raw, anak ko. Ala, agtitinulong tayo, tatang. Ading ko. Manipod idi, saan na nagpakpakita ni Eric kanyak. Impas ngay ko nga ro ti may kadwa nga anak ko. Ket dama ng armida ken tatang titimulong kanyak. Dakkala pagyamanak, tauray numalasak ken ayat, swerte akmet iti pamilyak. Nakiasawa maten ni manang armida, iso ani tatang ti katulungak ang mga awir kadagiti anak ko, tunggal addaak iti shop ko. Alakastan, katagyamanak iti ka panangidrama dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Teresa. Agyamanak iti dayto'y pakasaritaam pagayam Teresa. Ala, awan sabali ang maibagak, no diti panangipamaysam iti imatang mo kadagiti anak mo. Kastamatan iti panggadam. Liklikan pailaeng ti makiayan-ayat. Tapno maipamaysam ti pamateg, ken imatang mo kadagiti anak mo nang runa ket babasit dapay. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Teresa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Michael Lugitan, Joffer Basit, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.